che ferdaia, che Sibiria. Oh. Nus essan oz alla Galp ell'Engiadin'Alta. E che cletg sun jeu oz buc persula. Ciao, ella sun Aurelio. Ed ella sun Felicia. Nus mein oz a visitar da quels che han propi bugen il freid. Per sclerir la damonda. Perche sun huskies uschè speciel? Guarda, là vegn Karin. Hoi zusammen! Hallo! So, dann machen wir gerade schnell auf. Warten. Komm mal schnell da. Warten. Guti. Warten. So ist gut. Voilà. Sind ganz liebe. Ihr könnt streicheln, Hoi sagen, absolut kein Problem. Genau. Da haben wir die Iluk. Das ist die Iluk, das ist die Chefin vom Rudel und da haben wir das Heidi. Und das Heidi ist ganz, ganz eine feine Liebe. Hast du das Heidi nehmen? Okay. Ja, dann kannst du sie mitnehmen. Einfach nicht loslassen, sonst finden wir den Hund nicht mehr. Und du darfst die Iluk nehmen in dem Gut. Fall. Dus chans ha Karin fingià lià vi da la pütta. In tot vaina uschè hoz ün tröp da quatter huskies. Ed eir schi guardan ora fich sumgliaint, minchün ha ün nom e tot ün agen caracter. Amca, al pled dals Inuits per üna cun ün spiert alleger. Co cha'l nom tradischa, fich amiaivla e giova jent. Iluk, al pled per dscheta, es la schefa dal tröp e Iluk ama uffants. Nuca vuol dir sor pitschna. Ella es la pü ferma da la rotscha ed ha perquai avant la direcziun da la schlittra. E Heidi, ella es la calma dal tröp e s'laschess il pü jent glischar tuot di. Perche fermis tschels uschè üna canera? Sun els nervus oder uschè? Also, sie sind nicht nervös in dem Sinn, sondern sie sind aufgeregt. Also sie freuen sich jetzt wahnsinnig, sie wissen, wir gehen Schlitten fahren. Und jetzt hast du eben eine, die spinnt und tut und macht und eine andere, die dort sitzt und denkt, ja, ich warte mal, bis das losgeht. Oder? Das ist so ein bisschen das. Es que proprio üna schlitta u es que einfach ün s-chabé cun duos skiers? Nein, es ist ein Schlitten. Also den nennt man Kicksledge, ein sogenannter. Er ist sehr einfach konstruiert, dass ich ihn gut zusammenlegen kann. Dann kann ich ihn im Auto transportieren, sonst hätte ich ein Problem, wo tue ich ihn hin? Und ich kann einfach eine Person auf den Schlitten nehmen. Ja? Ist so ein, bisschen ein leichter, gäbiger Schlitten. Bien, chi da nus va sco emprem? Ich denke, das Beste wäre, du kommst zuerst mit mir, weil du hast ein bisschen mehr Gewicht als sie und dann da ist gerade ein bisschen kritisch. Ja. Einfach, dass du zuerst dabei wärst, wäre mir lieber. Und nachher mit dem Kind. Apaina cha'ls chans sun liats vi da la schlittra, lessna cumanzar a cuorrer. Per chi nu scappan culla schlittra avant cha noi eschan pronts, sta Anna sül frain e Felicia sezza sülla schlittra per dar pais. Avant la partenza ha Felicia però amo üna dumonda. Ella d'he adüna vulieu savair da inua vegn ils huskies. Il husky sibiric deriva, co quai cha'l nom disch eir fingià, da la Sibiria. Quai es, co cha'l nom disch eir fingià, üna regiun fich fraida aint il ost da la Russia. Uriundamaing gniva al husky elevà là dal pövel indigen dals Tschukchens. Els dovrevan als huskies per trar roba sur lungas distanzas tras las fraidas planüras sibiricas. Eir scha'l husky tocca pro üna da las pü veglias razzas da chans, el rivi pür avant circa 120 ons fin in Alaska. Quai grazia ad ün marchadant da pels russ, chi tils ha manà per üna cuorsa da chans da schlittra. Al cumainzamaint han però tuots be fat schnöss dels huskies. In congual cun oters chans da schlittra, sco per exaimpel als Malamuts, d'eira al husky nempe pütöst pitschen e fin. Tscherts tal nomnaivan perquai dafatta la ratta sibirica. Che noschs. E listess, as huskies s'han svelt cumprovats sco buns e ferms corridurs. Fingià pacs ons davo chi sun rivits in Alaska han els nempe gudagnà insembel cul norvegiais Leonard Seppala üna cuntschainta cuorsa. Be pacs ons plü tard es lura rot ora a Nome in Alaska üna onda da difteria, üna ferma malattia. Per aviuns, trens o autos nu füssa mai stat pussibel da manar als medicamaints e las vaccinaziuns. Perquai s'han 20 litras e rodond 150 chans miss in viadi. I ha cumanzà üna cuorsa da staffetta cunter il temp. 1600 kilometers. tras temperaturas da fin a minus 50 grads. La squadra da Sepala e ses chan principal Togo han fat la pü lunga etappa, 420 kilometers, avant cha Gunnar Kaasen e Balto han manà la medicina al böt ed uschè salvà üna pruna vitas. Per onurar quista prestaziun e dals Huskies in general hana plü tard miss üna bella statua da Balto aintamez al Central Park a New York. Jetzt sind wir noch da oben. Pro'l viadi inavo das-cha Aurelio esser il passagier. Cuorta posa da snacks pels chants e lura fa eir Felicia amo ün gir. Wow, quels sun ja mega svelts sto. Quant svelt chaminan lura quels tschem da schlitta? Ja, was soll ich sagen? Vielleicht so Spitzengeschwindigkeiten, ja, kommt schon fast auf 25 Stundenkilometer, aber dann müssen sie richtig gehen, dann müssen wir gute Pisten haben, weil jetzt ist es extrem weich, oder? Dann können sie nicht so schnell. Und von der Ausdauer her, da können sie natürlich lang, da können sie danach Stunden gehen, aber dann gehen sie lang, weißt, dann gehen sie so in einem Trab und haben dann ihren Rhythmus, wo sie gehen, dann kannst du nicht einfach voll säckeln, oder? Aber ausdauernd sind sie natürlich, du musst es auch trainieren entsprechend, oder? Dass sie dann so können rennen. Genau. Da co prendin ins lu grad Huskies per trer ina scarsola, sai ins buc prender autras sorts tgauns? Der Husky zieht von sich aus einfach gern. Also der hat einen Bewegungsdrang und will arbeiten, oder? Darum hat man eigentlich die Huskies genommen. Nun nehmen es James Freit. Nein, weil die haben ein ganz spezielles Fell, wo es vor also wirklich extremer Kälte auch schützt. Wir können es anschauen, wenn du willst. Dann kann dir erklären, wie es aussieht mit ihrem Fell. Also, ich kann euch da vorne schnell zeigen, wie das aussieht mit dem Fell. Wenn man das Fell da ein bisschen aufmacht, dann ist das ganz weiss drunter. Und das Weiße, das ihr da seht, das ist die Unterwolle. Also wenn ich da jetzt reinlange, dann kommt das mit, sie ist am Haaren, oder? Und das Deckhaar ist so ein bisschen struppig und ist dann oben drüber und hat meistens eine dunklere Färbung. Es ist so wie eine Doppelschicht, die sie haben. Also quasi, dass es die Unterwolle schützt gegen die Kälte und das Deckhaar die schützt gegen die Nässe. Co merins lu da schön peil dad in Husky, perché perché sei propi bials adina. Musst eigentlich bürsten, aber nur, wenn sie am Haarwechsel sind. Und sie sind zweimal im Jahr die Unterwolle wechseln. Also sie ist jetzt gerade dran und sie. Und das siehst du jetzt, wenn ich jetzt da, also sie haben es nicht so gern, sie finden es gar nicht lustig. Aber wenn ich jetzt da durchfahre mit dieser Bürste, dann siehst du, dann geht das sehr, sehr schnell und dann hast du die Bürste voll. Ja. Und das ist wirklich nur, du siehst, es ist nur weisse Wolle, die kommt, es ist wirklich nur Unterwolle, die kommt. As po er fer cul pel forsa ün pullover u qualchosa? Ja, das kannst du auf jeden Fall machen. Also es gibt Leute, die Huskies haben, die die Wolle sammeln, die spinnen und nachher kannst du einen Pullover daraus machen, eine Kappe, einen Schal oder Händchen und dann hast du es super schön warm im Winter. Ja. Pudains ün pêr fotos fer culs tschiervs? Ja, sicher, das können wir machen. Els Huskies nu fan nempe be üna buna figüra davant la schlittra, mabain eir davant la camera. Eir schi nu fan forsa adüna per cumond da la fotografa. Ed uschè vessen nus sclariu la damonda, tgei fatschemen els Huskies aschi specials? Viva! Mincha husky ha tuot ün agen caracter. Ed eir schi nu sun ils plü gronds chans, suna pervi da lur paschiun per cuorrer ideals per trar la schlittra. E grazia a las duos vettas da pagl nu vegn lur pel mai ümida, uschè chi sun bain protets cunter il fraid. E cler, alla fin suna simplamaing eir lustigs e propa bels. Als Huskies cuorrissen uossa al pü jent amo lönch, ma per no vegna planet ün pa fraid e no stain dir a revair. So, els Huskies han tratg oz meritau tschei bien da mia, nus ina tschuglata caulda, vo? Schi. Tschüss, fidei bien. Tschüss. Ed en cass has saviu, sche has ghisan inaga freid, lu mettan illa cheua entuorn il nas per aschia tener en el cauld dal flad.